Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Aku Motovlog Ngapak kembali lagi bersama saya. Aku Motovlog Ngapak. Ya, dengan konten-konten yang hiburan lah. Ya, teman-teman, nih. Sekarang aku mau pasang knalpot Boban C33 ke Eric King tahun 2004. Ini pakai knalpot C17 Altec redam sedet. Mau tak ganti yang ini. Yuk kita pretel copotin. Knalpot peredam bot banget lur. Unboxing.
kalian pertukangan di sini para mekanik dipermainkan. Das beban. Kita potong ini guys, ini dulu. Nah, ini sebagai ini ukur dulu. Pas banget ini loh. Kita potong segini. Udah ada lubangnya 2 ini. Potong segini, cas, pas banget ini loh. Tuh, pas lubang, tinggal potong aja lalu baut kencang. Kalau yang pakai step Eriking New nanti kita pasang, kita potong dulu, cekidot. Jackson. Mantap. Beban C33 mantap, gurih, enaken. Ngeri sedap, gasken, enak, gurih. Sedap, gurih. Tetangga belum keluar. Ya urus. Kita tinggal itu potong plat buat ganjel knalpot itu. Ya segini dulu lur, nanti sekson test drive-nya nanti kalau ada waktu. Enak. Ya sekarang mau masang itu dulu, motong plat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.